Mana zeni zani je wala nze zaje zeni je wala. Ibe bale batale tsona ba pinda ba di hazamu emba di hazeze ba mame. Mameri wa putsalatso ya mo Afrika ke a o dumedisa hoseng wa la pele la 18 kgwedi yona ke ya Mme selemo ke ketetse 2026. Mameri ke o dumedisa jwalo e le ha re kena ka hare ho lenaneo la Rentsha Lephola. Lenaneo lena ke lenaneo le o fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi bohashana le boemo ba lehodimo. Ha re bone tse phuthetsweng ke lenaneo la kajeno. Moeteledipele wa Democratic Congress Monghadi Mathibedi Mokgothu o tshwetse malakabe le ditsenene tse hlabang ba kgahlanong le yena dipelong ha bohloko nakong eo a phunyang mohuo wa leshano masoba o barui ba kokometseng ditulong tsa puso ba ikitileng ka ona sebokeng sa dinotsi tsa semana tse bileng makgaleng ha raboletsi maseru mafelong a beke ka la bosupa la kgwedi ena e hlola matsatsi a 17. Mamedi re ke potele fela ke tle ke bona hore na ebe moetu wa rona ditaba tsa rona di tla tsamaya ka moo re hlophileng ka teng. Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re tlotla re buisana jwalo le motlatsi wa moeteledipele wa Democratic Congress ena ke Monghadi Motlalentwa Letsosa mme o se a le teng kwano mohaleng. Dara Letsosa re roa mo ya putsalatsong ya mo Afrika o seng hona lenaneo ke Rentsha Lephola. Ra le bontate. Ha re ke re kale taba tsa rona mona ntate Letsosa hore o ke o re thuse ntate o ke o re qhaqhollele dintlha tseo seboka sa dinotsi tsa semana di neng di se phuthetse. Ntate o ka di mo so ba se di da ata ba hu di fela ko ila ya ko wa di ba re khetho di le mo ai ka mo ga o se ta ko wa ha o go wa shewa ko wa bona hala mo go sida go ta ha da di se sa o ka nna wa di pa hore di khetho a di mo e ba di ka ba pele go mo ya ba ko ba ka thata he hore ba se ka matla hore e tla ha di ditla e le go ba ba hore ya khotla la DC le ha ba di ha se taba yo a bua ka matla ka taba ya hore go ko shelo bona go sonyela yo bena go yona se tshaba sa Basotho se so te di hakaka le ha supa dintlha tse bonwa tse tshwareyang a qala ka ho botsa setjhaba hona hana le ka supa eng eo le ka bareng ba boi ba yentse pusong ya bona dilemong tsena tse nne jwale ba le ka ga matapuso na di tsela di teng tse ka sitwang tse ntlha tsotlhe tsa ho tsetela mane na metlakase teng ka ga le batho wa leo e ka sitwa e le ntho e ntlha e ba boi ba tlileng ka yona na ba elellwa hona mmuso ba bui o sotla maqheku le maqhekwana jwang ka ditsiane ke ba tsela mo ba di fuwe so mmuso na tsela tse di fuwe wa bona eno wa tsela teng a supa o itshebeletso tse ya se sabe mohlomong o ka supa ditshebeletso tsa ditokomane tsa bantlha e leng tsela tsa ditokomane tsa boitsebiso a supa hore mmuso ona o sotla haholo ka baka la ena o tshukulisa ditokomane ka batho ba sebetsang ka Afrika Borwa mane ba ne re tsona kwena ka ofela tokomane tsa bona tsa rentse di le maemong a nepahetseng ba tseba ho ya le ho kgutla moo ba batlang ho ya teng a se ka ho bitsang tokomane ya mosebetsi ya tshebetso mono Afrika Borwa ke mathata a tshabeyang hobane ha ba na tsona ha ho bona le ho bonahala ho mmuso ona o ba batla tokomane e ba dumelang ho sebetsa hoba seo ba se fumanang hana jwale ko ho fela ba tseba di bong ha tokomane di le teng empa jwale
tokomane ba tshwanetseng thateng haholo ebile ka ba tsene molemo ha ba jela ka tshela ya go ja go ka yona e ba ha fumana mosebetsi ona go ja go o tshwara taba hore ha ana tokomane bo dumellang go sebetsa ba hopotsa hore ba o ba le batho ta batho ka di koloi mona ba ba tla ra Afrika Borwa ba ba tsitse ba tla go na mosebetsi mo ngata le tsomo ebile tsa tsile le tsa Afrika Borwa ba tsitsa ka na lo fumana tokomane beo tsa bohlokwa aba botsa gona ho ya ka ditefiso tsa bagodi na ba tsebana le pension eo bagodi ba ileng ba tla ba yona ile ba tla sebetsi yo o ka bua ka di-pension ha diyo a fetela tabeng ya ho bua ka bobodu bo etswang ke mmuso ona ka taba ya seo se sebedisa ha o hirwa batho a etsa mohlala ka kgiro era entseng hore ebe ka jeno go ntse go bona setjhaba ntho e sa feleng e sa tsena ha ntse bana setjhaba ke go tlohaneng e nka dikgwedi ntho eno re tseba e nka beke tse pedi jwale a re na ha o hirwa batho ba na le lemohile bobodu bo etsahetseng mono batho ba hirwa kapa phatlalatso ya kgiro ya go batho ba kgana dikopo e etswa batho ba sebile ba kgutla kwetlisong ba se ba hiruwe ka dipheteshana ha ena ntho eno ne ha etswa ho thwe ho ntse ho tsa phatlalatso e reng batho ba ka kgana dikopo ho no so na le mokgahlelo o qetelang kwetliso kae bo thiwa e mono mo ne ba kwetliswa la teng e be le ona phatlalatso e ntshwana mme ka morao ho moo ya latelwa ke le totohadi la dipampiri tse qeteletseng di dutletse ka hara setjhaba tse hlahang mabatoweng ho ngodisitswe batho bao ba tsejwang e le baphathi e busang ya RFP le ba ntse tlhatlhamo mono ho thwe ke bona ba yo hiwa mme ba fela ba hiwa mono ntho tse tsa dutla di dutlela setjhabeng mona ka tsela tseo re sa tsebona e di latsa di fihla kae jwale Basotho e sale ba lebella he hore ba tla hiwa ba etse mosebetsi ono antinya le batho ne ba tseba hore ba na le batho ba bona ba mabatoweng ba tlatela ba nyolwa mabatoweng ka dipheteshana ba tlo tla ba hiwa jwale a re ntho ena e mpe e fosahetse empa bagodi bana ba na ba ikotla sefuba ka go bona ba jena ka ofising ba tla hira batho ka makgabane e bonala e ba palletse ntho eno ha e le ka ntle le bona ke ba bodile ho feta batho ba ka hopolang hore ba bodile a supa taba ena ya di-tendera Basotho ja go ba tseba lentseleng ena ya dikgiriso ya dikampa tse ikemetseng di etsetse mosebetsi mmuso fela a supa re ha ntse ntho ena e bonalang ya hore letona le kenye khampani ya rona mosebetsing wa mmuso hore ebe yona e etsa mosebetsi jwale ebe khampani ena e tlo tla e kgola mokotleng wa mmuso le letona lona lena le kgola mokotleng wa mmuso setjhaba se na le khampani tse ka etsa mosebetsi ka ntle ka madi se sa kgole mokotleng wa mmuso sona se omeletse melomo na ntho ena hantlentle ke eng ka etsa mohlala ka sebaka ke se le mono boema fane mono hore letona le ikarabella moo ile bona le go se holo sa hore ke kampani ya hae e ntse ha boema fane mono ko ha na itlhonta hore a itse kampani ya hae le ka le ho hle mo setsa yena ka sebele ho no wa tlaka hore ha o ba le fona le tso hang ha o a jwa mosebetsi o mme ba ka hopolang ba tla hopola hore ha ina ntlo no so tsona kampani le tse tsa moo le tona ka bona le fitla le fitlhelang tsa kampani tsa ke ya hae ke pele le sa e ba teng ke la rata le sa le ba teng le le tona le tsita mo le la tola go bula le ka jeno ho ba di nnete a suka tsotwa ile ya sotwa ba itshukudi ha holo di ba keng tsa ditoko mo ba ileng ba tloswa mapatlelong go thwe ba ka dikgodo ha o lo go karana ba tsebo mono ya ba o so phagallwa di ditereke tsena tsa ya Lesotho ba tloswa go thwe ba tloe mono ba ka go hlaswa ba ka dikgodo nne mo batho ba tla ba ntse go a lokiswa mono ba tla khutla dile mo di nne e tsale ba itshukudi ba tloswa
ina su ba ntho eo e ba kile bofutsana bo tshabehang malapeng ano a neng a iphedisa ka ho rekisa dibakeng tseno tseo ba neng ba le ho tsona empa ha ya fella moo e boetse ba kile bothata bo tshabehang ho batho ba neng ba phela ka dikgwebonyana tse nyane ka hara metse ka mane hobane moithuti ena na tloha tshwere mona a kgutlela hae ho nona ntho a tla e reka shopong ya motseng mane ho nona ntho a tla e fumana ka hara motse ka mane a tshwantseng ya sebane moo ha o tla rela ka moithuti eno fela o tshwanetse nna tla e fumana ka hara motse ka mane ha e sa tla tswa ho e reka ona ba etsa mohlala ka hore wa tseba ntho e bolaile le diphephe tsena tse mona tsa motseng hore jela ha o tlo ho phephetsa ka hara motse batho ba bolaile difatofatu le siyo ba bolaile dintho tsane tsa dikgakeletsi le siyo ba lebeditse baithuti ka toropong ba se ba sa fumane letho na phepetsene ena hao o tlo ke ba tlo reka ho yona moo hoba o no ka tseba ka nako yane hore ke bona batho ka tjhelete eno ntse ba e fumana difatofatu mono le dibakeng tse ding e tla ke re neng he ba tle ba tlo tla ba ulle empa na jwale bo a bo hlase jwala bono bo tswe monate bo senyehe e sa le ho kokomalla batho ba reng bo lebeletseng hore ba tla ba reka hobane ha ebe hantle ha ho sana tjhelete matsohong ho Basotho. ha re ke re tle mona tabeng ena eo o simollotseng ka yona ntate hore ho bonahala jwale ditshepiso tsa boiketo di sa phethahala mme re ka re jwale re lemong sa bone le bona ka bothata bo hokae hore ebe ha o so ka ho ba le ho bonahala fela ha o tloswa leoto hara ditshepiso tseo ba ileng ba iketa ka tsona sene se etsahala nnete ya sala ke a hore ba ne ba go ka setjhaba mahlanana ke tsana ka nako e lwa dikgetho mme ba netse ba bua dintho tseo ba bang ba bona ba kile ba ka ga mmuso ba ne ba tseba hantle hore ntho tseo ha di bonolo hore di etsahale ha se ntho bonolo hore boemong ba mmuso wa Lesotho ka moruo wa ona o mokana o ka tla wa bua ka sebete hore batho ba sa sebetseng o tla ba fa tjhelete e tla be etswa kae ha se ntho bonolo ho ha se ntho bonolo ho tla wa kana o theotse tjhelete ya maqheku o so theotse dilemo tse mashome a tsheletseng ha ba ne ba le dibukeng mono ba ne ba bitla ba hlatamisa metjhini e bileng ba e hiri mo ka bo wa ya bona ba ke tjhelete ya bona eno e ba tla ba sebetsa ka yona ho lema ho etsang tse ngata tseno ba etsa ho setjhaba se hlobe eka motho mo ba tla iphumana se ba nyoletse boemong boo e leng hore ba ne ba fa setjhaba maikutlo a siyo ka lebaka leno ha ona ha se ntho makatsang he hore ha ba se ba le ka ofising e be jwale ba se ba sitwa hore ba ka tlosa loko ba ne ba tseba ba bang ba bona ba tseba hantle hore ntho ena e le hantle ke leano la boiketo la ho hapa dikgetho empa ha se nnete hore tla fela e phethahale ha o so o etswa mosebetsi ke yona taba ntate eo o tla e bona hore ntho tse ba di buileng ba ke ba tseba hore ba di etse ka lebaka fela la hore ba ne ba iketsa ka ntho tse siyo ho batla ho etsa gore ba ne ba thatela lesakeng letsatsi lena sikatikwe se solo sa ba tsego mono Makwanya Square ba e thatela ka mabenyane ka jeno ho sa ba e khakolle be ke tla makeng e mong a e thatela ka mabenyane ho sa e khakolle ba phamise metsi a khomela hodimo ho sa ba a kwale e mong a tloa kwalolo a tloa bula ho sa a khomela hodimo e ba o ntso bua mo ka shwala le ntso o shebella metsi ya hodimo ke phetho ha o so le jwalo ke le gore ke lona lebaka ntate le etsang hore e be ba sitao ya pele ba ne ba ipile ka dintho tse sa etsahaleng ke dumela ntate ka ha jwale le ne le ile ka mona ka magaleng moo re tsebang hore hara tse ding mokgethwa wa lebatowa leo o nnile a furalla DC ka le reng o tla ka mona hobane ho na le tshepiso ya dintlafatso le fumanetse kae a wetsa setjhaba sa magaleng hore na mokgethwa wa lona ha na foralla lekgotla la DC o la re o ya dintlafatsong o tshepisitse dintlafatso ya ba hore motho wa lona o na sa le jwetse hore ho e le nnete ya hore ena o rekuwe ha le jwetse hore ena o bue o kae ha rekwa empa o le thetsa ka hore le tlatla le fuwa dintlafatso ke malare a ke re supeng ya hore na mona mo se re le teng re sa letseng ke nako e kana etsa selemo fela jwale ha eba ditaba di tsamaile hantle re kgutla re diphetong hantle ke eng yo ka e bitsang ntlafatso e sentswe moo ha eyo
ya ta bi re se boka se he dinotshi tsa semana hore dinotshi tsa semana o di tsa motsi bona tsa Roma mme a re e za monete wa hore di fela di lo ba motsi dinotshi tsa semana ha di fetho di tla mona di mo tsegisa taba hore ha rekilwe yena a rekilwe o a kutla hore taba tsena se o se rekisitse hobane a tsa ka dintlafatso a di ena ha ona ntlafatso le e nngwe e ka banya sa mo ke yona taba ntate ana re supang ntlafatso e ka la reng ka baka la o tsamaya ha motsi ya nako ya dintlafatso e kae ntlafatso le ha e se le borokgo ba maoto di opola jolwana a re la e se le borokgo ba maoto fela re sa buika tse kgolo ba maoto bo kopanyang bo tshelang nokanyana e nyenyana fela go batho ba tsela kanka ke ho kae moo le ka tlhalla supa batho ba makgaleng gore e tle bona ntho e ntseng mona e etswa ke mmuso ona e le ntho e ntšha ya ba haholo letho le ka bonalang le supela ha re ke re tle mona ntate re habe ho phethela re hlokometse morao ona hore hona le mororo o mongata haholo hore hona le a mang a matona ao a ileng a thonyetswa mosebetsing e metjha bele ho bonahala a sa iponahatse mosebetsing taba eo e re ntate Letsosa rona re sheba re bona e le tlholeho ya mmuso ona gore re bona e le go hloleha haholo motlhophedi Makgolo re nne re hopoleng gore motho e be le tona ka boeletsi ba motlhophedi Makgolo o tla etsa motlophedi le motlophedi e be o thonya motho yo e be le tona ha le tona le se le tloswa mona le iswa mane re nne re hopole gore bona botegalo bona bo ke ba motlhophedi Makgolo jole ha ntho eno e sita go etsagale e satalla fela kore e satalla e koralla fela hantlentle ke mang ya molato moo hantlentle ke mang ya selege moo ga ona motho ka bang a mmona a jaga boikarabello mono ntle le ya fuwe matla gore a etse mosebetsi motlhophedi Makgolo o imwetse kore o fuwe ntho ba mo kgokile ka ntho e kgolo ya gore be radipolotiki e bileng e ba ntonakgolo jale o hlolwa ke mosebetsi o bonolo wa go fela ha e ntse qeto ya gore ke tlosa letona lena mona le emane a fela bona go tabe eno ya etsagala ha e ba e se sa etsagale a tsebe gona jale ha ntho ena e sa etsagale ha ntle ke tla ba go isa jwale wa bona o eme tlho ena kore o eme tlho ena ha tsebe gona ke ya ka o le letona ke ya ka o le letshehadi hantle ke ya pele kapa ke ya morao na a itse hantle ke eme kapa ntse ke tsamaya mo modimo ha tsebe e le go bothata ke mofuta wa tonakgolo e re nang le ona gore be re na le taba tsena tse tsenang o ka akaretsa ditaba tsa puisano ya rona le wena ka gore ntate Letsosa ke di akaretsa ntate ka gore motlhophedi moetapele o na le sebokeng sa dinotshi tsa semana makgaleng mono batho ba makgaleng ba tle ba eme ka maoto e tlebe tsona dinotshi tsa semana tse tla bola bosigo le motshehare go bona gore dikgetho tse tlang ha di fitlha re hapa le batho ba leng mme molaetsa ono ga o felele ka ga batho ba leno fela o pharalla le naga e na le sotho gore bomme le bontate Madisi emang ka maoto ka moetapele a sa laotse gore dikgetho tsena tse tlang mabatoweng a bo rona ge botse bonnete ba gore re fela re hapa mabato ano e seng ha barui ba bapala ka setšhaba tena e be re tlo tla re tswelela monyetla ono wa gore re godise setšhaba gore e tlile ba ne ba sa nepa ka nako ba ne ba gopola gore ba kena kanana a thi ba ya gole le yona re lebohile haholo ntate Letsosa le ka moso mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika yo re sa tswa phura lešetla le ena ke motlatsi wa moeteledipele wa Democratic Congress ena ke monghadi Motlalentwa Letsosa wa phutsalatso ya mo Afrika re metsotsong e mehlano fela ka mora hora ya botshelela mme kwano mohaleng ke se ke na le mohlomphehi mohlophisi e moholo kgotsa ntate o le sofe ka o lona ha ke lona o jalo ntate le hore na ebe o tshwere fono ya mma setšhotšha kapa ya eng le hore na ha utlwi ka o so fetofetoa o so sena ho hong ho ka nqeo ho no ho lo nang le hona mokgotho o bile le seboka se atlegileng jwa lebatowa la magaleng seno se eme magalaneng ga borabolwetse maobane mo a ileng a botsa setšhaba gore na go tlholela ka dikgoraneng ga mokgethwa
wa sona motse le hata ho se hoti a hitse tsela tse kae le maroko a makae a boela a se botsa hore na se amohela dipenshene tsa batho ba sa sebetseng na. Karabo ya nna ya eba tjhe, ke sale ho thwe re tshware papa le ka leatla mme le seboka sa pele sa lebateng la makgaleng ho tloha le hata a ne a thibele ka dikgoraneng ka menwana ya mafotwana. Matjheleka mofo mobe o hlohlodile ditsebe tsa ba neng ba kutlwisisana lehlokwa le yena dikgethong tsa boeteledipele ba mokgatlo wa maneshenale a Lesotho ka la botshelela la mafelo a 2018. O ne a kutlwisisana lehlokwa le banna ba bararo, e mong letona motena wa letona la kgwebo la Lesotho. John Trump o kgutlile Beijing China ka Labohlano ka beke e fetileng a hatela hodimo a re kopano ya hae le Xi Jinping Taoping ya China e tsamaile hantle haholo. Katleho e kgolo e hlaloswa ke Promethean ya Amerika e bile ho lokolla lekgotla la mmatobolo le leng le tumme ke manyesemane dilemong tse fetang 100 pele China e ka wela matsohong a makomunisti ha e tla ba le sehlekehleke se reng ya ipisa sa Taiwan. O hlaloswa a kgutla a butile setswalle dipakeng tsa hae le Xi, a bile a butile tshere dipakeng tsa China le Russia. Trump o ne a etetse China a ikatetsitse ka bakgwebi le batsetedi ba baholohadi ba Amerika, mme o kgutla a dumellane le Xi hore China e ka reka difofane tse kgolo tsa Boeing tse dipakeng tsa 200 a supileng ka palo. Ba dumellane hore lekgalo la Hormuz le lokela ho bulwa ntle le tshebetso. Ena ya ho tjha ha diofisi tsa lekala la tshireletso e leng lekala le welang tlasa tonakgolo ka kotloloho ha e utlwahale hohang, ebile e kgwadi tse kgwathana. Mabaka a fanweng ke phara ya sesole sa Lesotho a lekane ditsebe tsa bana ba masea, e seng tsa batswadi ba bona le bakgethi ba naha ena. Ha re qale ho bona diofisi tse tjhang tsa mmuso ebe re ntse re bolellwa hore ho belaellwa motlakase. Lekala le leng le le leng le na le diofisiri tse shebaneng le ho thibela tshenyeho ya mofuta o tjena wa thepa ya bohlokwa wa naha. Di ne di le kae, di etsa eng? Ditimamollo tsa ofisi ya bohlokwa hakalo sona se ne se le hokae? Bonkgata di mona. Ena ya hore mobadi wa setjhaba a botse ya balwang hore na ke lesofe kapa ha se lona, fela a ntse a bona hore ha se lona kapa ke lona, mmoho le hore na o tswetswe jwang, e tshwana le ya hore babadi ba kgweding ya bobedi ba eso lefe ka ho makatsa. Lena ke lona lentswe la ya buang le re lokisang tsela ya morena. Ke rapella kgotso ya Jerusalema, ke hlohonolofatsa ba hlohonolofatsang Iseraele le phuthalaso ena ya Modimo. Ke roha ka le ho nehela dira tsa Iseraele le tsa phuthalaso ena ya Modimo Sataneng. Modimo a di kgalemele, a di otle ka bofokodi ka lefera, ka kgopole le ka mokgaola ka lebitso la Yesu wa Nazareta. Long life wa dinoka tsa bolahla morotong le morotwaneng.
Long live mohlomphehi mohlophisi e moholo. Mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika ke monghadi Hlaura Mpaleng ke ka moo a se utlwileng ka teng setsiketsi sa kajeno. Kgotso ntate Tau ke mokgethi peiso ke o mametse ka hloko ke le ka mona ka ha mabote ke kena setsiketsing bapadi bana ba palo ya setjhaba dipotso tsa bona e se e ka di kenyeleditse le mathata a bona a botho ka bomong hobane ke hlokomela e ka ba se ba fuputsa maruo a rona a ke ga le batlo a phatlalatsa. Mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika kwana mohaleng ke se ke na le mme re maketse busa mme wena mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika e re utlwa hore na ebe ka jeno o se utlwile jwang mme busa ke a tshepa o tswile hantle mme ebe sa ka jeno se tsiketsi o se utlwile jwang empa ka kotloloho ha se re diotla dihlohong mofuta o re busang ho thetsa setjhaba ke lelomolo ho bona mme le mofuta wa batjha bao re nang le bona ko sa shebeleng ditaba hosane o sa ithuting tsamaiso ya puso o thabelang bojetla taba ya dipotso tseo butlweng ke mohlomphehi Mathiledi Mokgotsi sebokeng se neng se le makgalaneng e ka re ke qhapa taba e aparetseng Basotho e entse hore e be mofuta o mona o diqhapa le ha ba hopotswa hore kgana barui ba ile ba tshepisa eng ba thabela ho tsetswa ho feta nnete taba ya ho tjha ha diofisi tsa sesole empa ho ena le bolededi tlhaloso e hlaha ka tsela eo e hlahileng ka yona ke seo Basotho ba se thabelang ho pata tseo taba e leng hona teng e leng hore ntate Sebane ha ke hlola ho ke batla hore o utlwisise hore Basotho ba utlwisise hore dipotso tseo tse ileng tsa botswa ke monghadi Mathiledi Mokgotsi sebokeng wa tseba ho na le batjha ba ntseng ba rwakana ke taba eo kgopotso a neng a ba kgopotsa yona kapa dipotso tseno tsa ileng a di botsa hore na le sentse le fumana ditjhelete tsa dipenshene ditsela tse seng di entswe ka hare ho lebatowa le puso ya barui di se di le kae taba eno fela ha o kena hohle mona ho marangrang o utlwa ditlhapa tsena tse haeba e le hore Basotho kapa mofuta o re nang le ona wa batjha ba thabela ho thetswa ntate Mohlongwa ya tlhosobileng ngwana Boletona moraong wa boetapele ba Manase o bona etse ha bana ba bopuso ho marangrang o utlwe bohloko haholo o ba nkileng palo eno ya 322 ka mokana e le yona ya dikgetho tsa naha tse akaretsang ba ho botsa ka yona taba ke hore na ha se ona mofuta o ratang ho thetswa na hobaneng ba utlwa ba tlameha ho botsa ka palo eo ke hobane ntate Mohlongwa o ba o tla bosekeng ka nnete nyene le bosiu jwale taba eno e se e le fela ho ithuta dihlong ntate Serame ka kotloloho putsa ka setsiketsi sa kajeno e hlile se bontsha ha mofuta o re nang le ona o sa rate nnete ya ditaba tsa batho ba hlahiletseng ka hare ho setsiketsi ho latela ditaba tsa bona tsa marangrang Mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika e re ke tle ka mona kgotso
ndade ke ga ngwana rona Constantine Simagele ya kwa di mona sina makhosi a ka shebetse le Basotho hantse re tla ila thifa dade molo ke mametse sigeti ka ho molo meka mane lenge re sigeti sigeti ya le a o China ke lumo ko hana sa tlo tsa ka gana ina Sotho ko hona go sa tlo tsa ya gona se mo se seng ka ba pusheng ya ngwe le ngwe le Sotho mona bula wa tsa yo fitsa mmuso o ipotsa yo fi a ile tsa gale tse di etsa magwame ha o ya thata e ne tla ka mogoma katsana go tshapo bane mo dwale teng ha mera mo dwantsa le teng go tla dula go ntse go etsa yena a palo ya se tshabanda ke magetse go bona na pena ka o fera ka magapana ya tsha go ntse di fera ba Sotho ke di milione tse pedi na pena ka o fera ke ka baka la go hlaswa go ka mbona go jalo wa bona go kgetlo le re batla go tshaba tsena se tlo e ke etswa ka kepa dipotso tse re neng re di botswa le maobane ke di botsisweng ke tlo ka batla ke qabana le bana ba ka nnete go dira ha o batho ba iso tsa mpotsa gona ke nyetse neneng ke na le katse ke na le ntjanyana gore ntho tse molemo wa tsona ke ka ne dio bala batho bana le bala le di tshepale na ke na le dzimo ntse re bona ona dzimo mo ko a di ke le ba ngwane tangi ndate Maafrika dumela ndade Mthephu ke mohametse o hlompile ya tse tsohle ante le Sotho mona na lane ya ithuta ntateta ha o no bua tshetong ha le bona za ntate thabana taba tona go na bontshe hore boemela bo ntate nna hantle ne ke bua fela ntshene ne ke bua ne ke buela na fela lo gona ke mosisi o na le tsa tsena hantle ka go sana la ba ha ba bui bana ba iketa ene ka ona le ntho engwe tata e tsala e mohlo empa ra ke rata tuma tegano sa suta o bua la ntho eno fela le nna ne mpa ke iketa empa ka ha le hantle shi nda temo sisi ke ha sa le yana tsa tshepeng e wena hantle le ka di si ntse tshwere le hona ba le ntate la ke bona ka tsela le ntate ra ba tla ba le go bona o di mo ba di le ka ona le ntho engwe taba ka le banda Mthephu Mathibedi Mokgothu o tshela Malakabe le ditsenene sebokeng sa dinotsi tsa semana magaleng Maseru. Molomo wa sesole sa Lesotho re sesosa sa ho tjha wa diofisi tsa ntlokgolo ya lekala la tshireletso se tla fuputswa. Mashisetsa Mofamobe o re o lwanne ya sedula matswapong hore party ya habo e semetswe ke lesolo la barui. Nkgono Morisene o lla sa phomela ka palo ya setjhaba e ntseng e tswela pele Lesotho mona. Mamedi re ke etse tjena fela hona le tabeng yana mona ke batla go e utlwe ebe ka morago mo nna le wena re phethela lenaneo lena re ke tswe le mona re se re tla re utlwa he wena mo mamedi wa phitsalatso ya mo Africa. The Lesotho people are not Lesotho people, they are my relatives. They are my relatives. There's no one in the Pedi culture who will not trace themselves back to Lesotho. If you go to Botlokwa Mantata in Limpopo, those Botlokwa, their real surname is Mantatis. It's not Mantata. Because Mantatis, when she left Lesotho, she went to settle in Botlokwa. And she changed the surname, not changed it, just twist it around so that she can be accommodated in the area of Bapedi. And then that's why those Mantata people are called Batrokwa Mantatis. So when you say the Lesotho people must be killed, you mean my relatives from Botlokwa must be killed. You mean the colleagues we work with who are white, their children, and the comrades in the EFF, Carl Niehaus, must be killed. And I was saying to the EFF leadership that the problem with the EFF is that we have not gone all out there to recruit white people, progressive white people, to demonstrate to them that we have nothing against white people. It's just that we are calling out a system that privileged them. Mamedi wa phutsalatso ya mo Africa ha se kgabola lekgetlo la bobedi tjena se re nna le wena re fihla pheletsong. Ditaba tse monate le tse bohloko ba fumana tse disang di jewelang le tse sa diseng di jewelang.
lenaneo lena ke leo fang ditaba tsa moraorao tsa holele haufi bohashana le boemo ba lehodimo ka nako nngwe taba re tsetsetha e le nngwe hore ebe e fele mme bafuputsi ba kajeno le bahlophisetsi ba lenaneo lena ke le hakwe la ditaba o lebetse moeng jwalo ke Serame Tau ke wa Mokoena ke wa Mokotedi ha ile mohlomphehi mohlophisi e moholo wa sena sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba ena ke Mmesa Mohlwane ya Safanyeng mamedi kajeno re buisane jwalo le motlatsi wa moetelli wa Democratic Congress ena ke Monghadi Motlalentwa Letsosa mo a neng a hlile a re qhaqhollela tsa seboka se neng se etelletswe pele jwalo ke moetelli pele Monghadi Mathibedi Mokgothu wena moamedi wa mo Afrika se bileng ka mona ka makgalaneng kapa ka makgaleng haraboletsi maseru le batweng lena la makgaleng wena momamedi wa phutsalatso ya mo Afrika mme mamedi ho tloa moo jwalo ka re supi setsiketsi le bolipi tsona ke le lomolo ka jeno ho bile monate re bile le monyetla re lwena re ke ro fa monyetla wa hore o ke o tshwaele ka hare ho ditaba tsa rona ha re bele re kwapane hape bo isaka ro lenaneo la re ntsha lephola empa ha mo ke anteng ke emela ka thoko fela ke suthela ba le hakwela ditaba ba ba le ditaba tsa hora ya botshelela le halofo ho fihlela nako eo ha ebe e tshu khotso.